Alright, so this is Mountain Honey. Amakuru rero meza ahari. Turi mu kwezi kwa karindwi. Uku kwezi niko kwezi kubonekamo imisaruro cyangwa se duhakura. Ndakeka yuko hari video nyinshi nagiye mbereka tujya mu ruvumvu cyangwa se mu rwega bitewe n'ijambo ukoresha kujya guhakura ubuki. Sibyo? Kuko twebwe Mountain Honey tura abavumvu cyangwa se turorora nyine. This is Mountain Honey. So ubwo nyine murabana natwe tubereke umusaruro uboneka gute. Hano kaje akamera ndogo. So ni pre-season, ni mbere yo guhakura kuko mu minsi igiye kuza biraba byacitse. So nimba ukeneye ubuki bw'umwimerere, bwa buki bugishyushye, bwa buki butaramara amezi 3 muri stock, 4, 6, ndakeka yuko hari abantu benshi mu bukunda mukeneye bwa buki bugishyushye nyine bukiva mu mutiba. Aka kanya hamagarizo nimero ukore pre-order. Nimba ukeneye ubuki bwo mu gishashara batarayungurura, hamagara iyi nimero iri hano, iyi ngiyi, iyi iri hano. So ukore pre-order babwira ati wenda nkeneye ibiro 5 by'ubuki, nkeneye ibiro bingahe. So nuko mubizi nitwe bantu ba mbere tugira ubuki bw'umwimerere. N'ahandi hantu wavana ubuki bw'umwimerere nk'ubwacu bwo muri Mountain Honey. Ndakubwiza ukuri tugira karite ya mbere y'ubuki. This is Mountain Honey. So ubwo nyine murabana natwe tubereke umusaruro uboneka gute. Rewa mugabo. Uri unakubona kuri engine cyari kuri rubi. Hano turi ni muri Gisagara. Hano turi muri Gisagara. Tugiye no kujya muri Nyaruguru.
aha hantu wenda turi ndakeka yuko one of the best karite ya mbere nziza y'ubuki tugira niho ituruka. Mountain Honey twebwe turabavumvu, icyo nicyo kintu cya mbere. Icya kabiri, turorora nyine, tworora inzuki kuko umusaruro wacu uturuka mu nzuki twiyororera. Iyo twororera wenda ahantu hari amashyamba menshi, sibyo, ubuki buva aho hantu hari amashyamba menshi butandukanye n'ubuki buturuka ahantu hari insina. Reka wenda tuvuge urugero, uri kubona yuko hano hantu hari insina, dore ngizi iriya, sibyo, hari insina nyinshi. So bivuze yuko ubuki bwa hano, sibyo, nimba wenda n'amashyamba ari imisozi abaturage bahingaho insina, sibyo, ubuki buhaturuka butandukanye n'ubuki bwaturuka hafi ya Nyungwe. Sinzi nimba ibyo bintu muri kubyumva. So let's go, reka tubane muri ino video. The rest of the video is gonna be iraza kuba ari nziza. Let's go. Kamera ndogo. Bageze bakita ngo niyo kamera nzo muri giswe. Kagezi ka giswe. Mountain Honey. Humura, you are with bro. Hano, hey! Anyura kwivura. Wahitugwayo. Abwira nike ngo muri binini azanire penine yarabintu nyariko ntabwo mubabara. Bakurengeje. Ntabwo muri imodoka ikunyuzeho. Ni imisozi pe.
Utagira n'ikawa. Ntabwo ni indabo. Oya n'ikawa. Barasazuye. Ko kizato. Mera nk'iki. yewe No view. Ubundi kijya hehe? Hanze. Hejya mwe na hehe? komeza ugenda gake gake Bahagaze none. genda genda Wabonye ishyamba hakurya. Ubundi bisa neza. Reba imisozi itatu y'abantu ariko uri kuyibona gato. mama wake ni mama disi bo baba babona ari ibintu bisanzwe Kuko abantu bajya bahagarara bakajya kwifotoreza. Uyu muhanda rero bakomeza ukagera no muri Kivu. tubaririye Twabona dusanga so this is mountain honey nitwe bantu ba mbere tugira ubuki bw'umwimerere n'ahandi hantu wavana ubuki bw'umwimerere nk'ubwacu bwo muri mountain honey. Ndakubwiza ukuri tugira karite ya mbere y'ubuki